Salut, salut les amis, j'espère que vous allez bien. Nous, ça va tranquille. On est aujourd'hui à la conférence de presse et période de questions. La session questions va commencer. Donk la, nou avè an réprézantan ki té la jòdi-la é ki kay èspliké nou bi a konférans de près-lasa. Bonjour. Bonjour, sé manadjè a Rayon d'Argent, en, de Kapèstè Bèlo. É nou konsèné pa pwoblèm-la. Mé sa nou rèmaké adan pwoblèm-lasa, sé kè yo ka di nou two d'étranjé, two d'étranjé, mé nou ni dwa pran omwen senk Alman, nou ni dwa pran Olandè, nou dwa pran tou sa nou vlé an Ewòp, Èspanyòl, nou pé pran tou sa nou vlé. Mé pa dé Sid-Amériken. Alò, nou ka twouvé sa kanmenm asé diskriminatwa. Sé dé moun ka viv akoté an nou. Menm sé Afriken-la ki té la, yo tout pri anba bla. Alò, nou sé on pèp dè nèg. É la, sé moun-la ki rètounen, an on Ivwaryen, boug-la bloké, mi la, ni on boug dan lòt péyi-la, i ka pati, fò i pati, i an klèb a prézidan-la. Fò boug-la kité péyi-la, paskè i ka pénalizé boug-la. Pou di kè i pa fè, é tout moun si menm pyé d'égalité, donk i ka fè boug-la pati, alò kè boug-la té ja ka kouri isi. Gadé kouman sa rèd. É ou ni dé Vénézyélyen ki té ja koumansé kouri isi. Alò boug-la kouri, li délivré lisans a sé boug-la. Apré, i ka di'w, i anki anilé lisans a sé boug-la, sé boug-la pa kouri. Ni yonn i fè on kwono adan kous a Ucel. Boug-la fè kwono-la, lè landèmen boug-la ka vin kouri, yo ka di ou pa kouri. Sa rèd. Sé konsi yo ka ba'w on mòso, yo ka ba'w on sandwich, épi yo ka halé an bouch a'w, ou ka mò fen. Donk sé sa pwoblèm-la, sé pou sa nou pa kontan. Paskè an plis, sa pa enskri pon koté, piskè la Fédération Française de Cyclisme, l'UCI, tou sa, yo pa konnèt pwoblèm-la ki ka pasé Gwadloup la. Nou ka twouvé nou, an sé moman, antrè nou, épi chak moun ka fè biten a yo, yo ka éséyé mété pèp-la yonn kont lòt. Alò, fò nou menm nou kont sé Sid-Amériken-la, fè yo kwè kè Sid-Amériken ka gannyé tèlman lajan ki sa. Mé fò moun-la sav, avè ti éwo a'w la, ou ka anki pati an vakans o Vénézuéla, oubyen ou ka an Kolonbi. Olyé ou péyé lotèl, machin, ou ka anki achté on kaz avè lajan'w la, piskè monné a yo pa on mèd. Lè ou vwè konsi yo vini isi, sé tou ka fè on ti ékonomi, sé nòmal kè yo achté on kaz. Piskè vou, an ka di ou ka pati an vakans, ou ka ay pou on mwa, ou pa oblijé ay lotèl, ou ka achté on kaz, ou ka rèvann li. Oubyen ou ka lésé ba on siklis pi pé sa jéré i ba'w. É sé konsa, moun ka palé nenpòt biten kè yo pa konnèt, fò yo alé si plas, gadé kouman akèy a sé moun-la. Siklis an nou, sé yo ki mété nivo-lasa. Nou té ni osi, nou vwè sa avè nivo a la Matinik, kouman sa monté an flèch. Nou té ka fè nou manno Matinik, nou ka monté désann, nou ka fouté yo. An vwè yo koumansé alé menm koté ki nou, é aprézan, ou pa kay gannyé fasilman konsa la. É yo pwogrésé toupatou, non. An plis, sa nou rèmaké, éfèktif-la ka bésé. Èskè sé Sid-Amériken ki ka bésé éfèktif an nou? Sé Alman-la ki ka vin la, Olandè, yo pé bésé, en. Mé Sid-Amériken ka bésé. An lékòl dè siklis-la, ou ni mwens. Lé minim, ou pa ni bokou. An kadé, lè ou ka kouri an kadé, mwen sé té 100 kadé, a lè aktyèl sé 40. Sé 40 ou ni maksimòm. Lé jinyò, ou pa ni bokou. A pa sé mésyé ki fè sa, sé on travay kè Gwadloupéyen dwètèt fè antrè yo. Épi si ki sa nou pou pwogrésé, fò nou sòti, fò nou wè kay vwazen an nou, mé vwazen an nou fè vin koté nou. Épi sé konsa, sé dé zéchanj. Mé si ou ka koumansé mété baton wou a yo, lè yo ké an péyi an nou, yo ké di pa oubliyé zòt fout nou déwò, zòt di nou pa vin la. Afriken-la menm ké di nou konsa, zòt sé nèg kon nou, mé zòt mal rèsèvwa nou an Gwadloup. Donk, atansyon a zòt. Mi sé sa an té ni a di. Donk, an gwo, ou vé di nou kè menm si défwa nou pa ka gannyé fòséman tou lé tou siklis ki ka ni, nou ni zétranjé défwa ka gannyé, mé sa ka ogmanté nivo nou, lèfèt kè yo ka vin, nou ka dépansé nou tibwen plis, é lèfèt kè yo ka envité nou osi wa yo, sa ka pèmèt a siklis an nou osi dè dévlopé yo. Absoliman, piskè nou rèmaké kè nou ni dé ti jenn ki réyisi a pati, a pa jenn kè lè komité fòmé, sé dé jenn ki fòmé adan dé klèb. É sé ti boug-la fè dé tès, ni sa ki rété an Frans. Sa vé di ni on ti chanjman kanmenm ka fèt. Lè ou vwè nou ka alé koté moun ki ka rèfizé zafè étranjé, kon pa ègzanp, lè nou ka alé an Giyàn, nou trè alèz an nou, nou ka santi nou kòm dé wa, piskè nou nètman odsi di lo pa rapò a sé mésyé. Nou pa odsi di lo an péyi an nou, mé la nou ay Giyàn, nou byen. An Matinik, nou koumansé ni pwoblèm, paskè Matinik ka fè menm biten ki nou, yo ka achté étranjé-la, yo ka ay kay étranjé-la pou antréné, yo ka viré. Donk, sé lé zéchanj ki ka fè moun pwogrésé. An ka di'w kè nou ka vwè byen avè sé Giyanè-la ki pa ka aksèpté étranjé a kaz a yo, donk otomatikman yo la, mé yo osi, yo ni ki mwayen pou fè biskèt a yo avansé, yo pa ni bon mwayen. Nou isi, nou ni mwayen-la. Nou ni mwayen, sòl an nou, nou ni finansyé-la, nou ni tou sa ki fo pou pèmèt nou dè édé jenn an nou. Pa ègzanp, pou lè ou wè nou ké byen préparé yo isi, voyé yo ay navigé an Ewòp, voyé yo ay navigé an Amérik di Sid. É sé sa ki ka jéné sèten moun ki ka ba Théobald konsèy, paskè Théobald, i la, i ka viv anlè konsèy a moun, mé i pa viv anlè konsèy pèsonèl a'y. Sé pousé yo ka pousé nonm-lasa. Alò, jistèman, zò èspliké nou osi kè zò éséyé trapé dé zantrètyen avè'y, kè zò éséyé palé pou'y, é kè zò voyé menm dé kouryé pa mail, é kè i ba zòt on répons ki té asé négatif, paskè nou té ka pansé osi kè prèmyé aksyon pou zòt té fè, paskè ni aksyon jidisyè ki an kou, sé té dè éséyé kominiké avè'y. Alò, èskè ou pé èspliké nou sa? Wi, alò, i té mandé nou pou i rèsèvwa nou yonn pa yonn, sétadi i ka ba on moun on lè, on dèmiyè on nòt, on dèmiyè on nòt, é nou di sé nou, nou koumansé on aksyon ansanm. Donk, sa nou di, nou voyé on kouryé ba'y é nou mandé on randévou a lè ki ka konvèni'y pou nou rankontré nou ansanm. É jiska sé jou, i pa réponn nou. I té préféré, si an biten ansanm la, chak fwa on moun vini, i ké di, an ka ba'w on favè la, pé bouch-a'w, vou mita'w, vou mita'w, épi la ou ka dé mèt nou yonn kont lòt. Donk, nou préféré solisyon-la, ou nou té toujou ansanm, ou ka wè jan nou yé la, nou ansanm, é kè nou tout ansanm, é nou ka rèsté ansanm. A pa Théobald i ka di nou, i ka divizé nou, ou konprann, koupé nou an plizyè mòso pou palé ban nou. Non, nou pa aksèpté'y. Donk, anfèt, nou té vlé kè zò vin an délégasyon, sa ki ka fèt tout koté, en. Nou ka vwè kè menm kolèktif-la, lòt jou, i ay o konsèy réjyonal pou patisipé a la plénière, é sé an délégasyon ki vini palé o non dè plizyè moun. Alò, kèsyon mwen, sé té osi dè sav, la, aprézan, ki aksyon zò kay mennen an plas pou zòt pé sav fè an sòt kè tout biten rèvini kon avan? Alò la, nou ni avoka an nou ki ka suiv tout sé biten-la. An pé pa palé twòp dè paj a avoka-la, piskè i ja ni lé zafè an men. É nou, sa nou fè, nou ni on klèb ki té prèmyé klèb ki fè étranjé vini isi, sé la PDC, avè Guyane Dalby, si an pa kòché non a boug-la. I té fè boug-la vini isi, on Irlandé dayè, é i pasé on bon moman isi, i apòté bokou ba bisiklet a Mònalo. É misyé ka òganizé Dèni Manèt. Dèni Manèt, kè dayè, nou ranpòté, an ranpòté avè Théobald, avè on Kolonbyen. Sé té Kolonbyen-la té ka fè tout travay-la pou té mennen a Mònalo, pou ranpòté Dèni Manèt-lasa, ou ka wè sa ki yé kanmenm, en, kòm pwoblèm. É la, nou di nou pé pa boykoté kous-lasa. Nou ka an kous-la, piskè nou pa ka boykoté kous non pli, en. Nou pa alé adan kous-la, lèfèt kè sé Théobald té ka òganizé, sé tout. É mé ni dòt kous a moun, si i fè on lòt kous ankò, nou pa dwèt ké ay adan'y. Alò, jistèman, nou vwè kè ou té ka palé dè sa osi, anfen, zòt té ka palé dè sa, dè di kè sé té on ansyen siklis, en, Théobald, nou té ka tann non a'y souvan, é kè i ni dé kourè étranjé ki té vin, ki té mennen. Alò, antan kè siklis, ansyen siklis ki ojòdi a la tèt, en, dé rèsponsabilité di siklism an Gwadloup, ou ka pansé kè fò i té tibwen pi ka sonjé, éfèktivman, kè i pasé pa dé zétap kon sa osi? Mé ou sav on biten, sa ka fè pati a lavi, en. Ou ka twouvé dé boug, yo élvé pa manman yo, papa yo, yo ka oubliyé sa. É yo ka oubliyé tou sa moun fè ba yo. Ni dé moun kon sa, en. É an ka pansé sé on ti oubli. Pétèt i ké rèsézi, moun ké ba'y konsèy, épi i ké chanjé. Ouswa i ké atann tribinal-la, i ké di an ka atann mwen vwè si an ka fouté sé mésyé on so si tèt. Vwala. Ok, ben, mèsi bokou. Épi nou ké rèsté an kontak avè zòt. Déja pou le Tour cycliste, nou ka èspéré kè Média 97 Plus ké pé osi vini filmé avè zòt, mèt an avan kourè an nou isi é a létranjé. Mèsi a vou, épi an ka salyé tout moun ki ka gadé'w é ki ni labitid gadé'w, é kè sa pran bokou plis anplè travay-la ou ka fè la. Merci beaucoup.